Leave married men alone. Come, let me teach you how to get your own man. Miss Waneka advice to young ladies. My correct correct people dem, hair boss wey dem dey call am say Miss Waneka don come out o, come give advice to the singles. Yes, so my correct correct people dem, una know say Miss Waneka first marriage bin don kick bucket, so she come get herself a youngie Ghanaian husband wey dey sweet her belle. In her own words, she say man sweet o. Make dem no whine you say man no sweet. My correct correct people dem, una know say weddings, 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 right from Kunre Remi wedding, na im people begin to dey shout, "Am I a spoon? Am I a Michael Okon? God, why am I not seeing man? Why is man not seeing me?" Ah, Veekee James come come, kpo, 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 kpo. Hey, pepper, pepper, pepper. Make she allow us rest. She's doing too much. Na only she get man. Me say da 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 da. All manner, all manner, all manner, all manner. Hey? Before you know, Chivido. My children will marry a millionaire, even if me I no marry. Hey, Chivido, na that your shoe now I want. We come enter Sharon. Am I a spoon? Am I a wire? Am I a this? Why me too? I no dey see this kind thing. Before you know, it can never be me. It can never be this. He's a red flag. Before you know, they say he's a red banner. Before you know, they say he's a Red Sea. Na im Miss Waneka say, "Come closer, bring your notes. Carry pen, follow body, drag chair, come close. Make I give una the koko. Make I show una how to get that man. Make I give una lectures." My correct correct people dem, abeg, if we no listen to Waneka lecture, abeg tell me, who go come lecture us about man matter? This woman is a mother of three. Come still jam one guy, yo yo, handsome husband. Haba, haba, Americana for that matter. Americana for that matter. My correct correct people dem, no be small thing o, this matter here, so I dey tell una so. Her husband don relocate her, they don join am there for the United States of America, and they are doing well based on wetin she dey tell us for social media. How her husband is intentional about her kids, how he love her kids so much, how na him don carry her business for head, carry her children for head, pass even herself. Him don know many things about this and that, even pass herself. Oh, he even give am permission to go buy motor. Hey, what a wonderful husband. Husband material. 1 million yard. So if this kind person no advise us, abeg tell me who wan advise us again. So she don come out to come write epistle. Una kuku know her say she be mama of epistle. She don come out, come write long epistle. I say, "No, singles, I understand with you. At this point in time, you are not a spoon, neither are you a knife. But you need to be visible. There's something called law of visibility. You have to be visible for your husband to see you. Why are you always on the bed pressing phone? Why are you always inside?" Yeah, tomorrow now, you go say good girls, they no dey jam luck. Na bad girls, na im dey dey jam luck. Meanwhile, na those body, na dem dey comot now. What you saying though? So my correct correct people dem, she don come out to, you know, come give advice on how to get a man. Oh la la. All right, make I read am for una. Say, "Dear single ladies, if I tell you I don't see how unfair the internet has been to you all, I'll be telling a big lie. But listen to me. Don't panic. Your time is near. Ogechi. But here is the thing. You need to try, my sister. Leave your house, leave office, leave store. Go out sometimes, travel, attend events, go for those meetups. I know talking stage is stressful, but just try. Leave your bed. There's no man hiding under your bed. Close that yeye laptop. Go and do your hair and dress up and just go somewhere important at least once a week sef. It's okay. Reply your messages and be nice. Don't say, 'Abeg, all men are the same.' Or, 'Abeg, talking stage don tire me.' Make I no lie. That thing is stressful, but you have to do it, my sister. Even me, after three children, I still do talking stage o. I dey stay awake after a stressful day at work to talk to man. If I wake up before him, I will send good morning message. So my sister, you must do it o. Don't be too hard. I know some of you are doing well financially and acting too busy, but my sister, man is sweet too. Man is important as well. No disrespect to strong feminists. I am too, but my own no reach my husband. So please, you all need to try, my sister. Look beyond your tribe and country, because it's possible your soulmate is not even African. Me, I was single in this Nigeria, thinking my Mr. Right was somewhere in Aba, LOL, not knowing he was happily in Accra, Ghana, eating waakye for breakfast and waiting for me. See, if there is one thing that you like, as long as he doesn't belong to someone, leave people husbands alone. My sister, if he doesn't text, text him today and just say, "Hey, you doing okay?" Your phone will not catch fire, dear. For those of you believing God for a second chance, God will do it. Don't limit yourself o, my dear. Even with five children, God will send you someone that will literally worship you and treat you like a real woman, no matter what the world will say to you. No panic. Follow your heart. No forget say dem still dey abuse me too, say I am older than my hubby, but LOL, dem never even see anything. Dem still have a lot to say because you know me, I no send anybody, papa. He is mine forever. The violent take it by force o. I just love how unapologetic women of these days are. Wetin? Na woman na im no suppose enjoy? Haba, haba, haba. If woman of 18, 19 marry 60-year-old, 50-year-old, people no go talk o. 49 years old, no, people no go talk. But make woman just marry a young, strong guy wey she like, na problem. One thing be say one man food na another man poison. Personally, I no go like, you know, date or even marry man wey I senior. For now, I no know how tomorrow go be, for now. But that one no mean say if person see her spec and he say, "See my spec here," go come become problem. How e take be problem? How e take dey affect your life? Why you dey use am dey insult the person? That means say you are jealous. Because if you no dey jealous, why e dey pain you? Because normally, e no even suppose pain you. Normal, normal. The only way you can react, yes, that one na normal thing. Maybe out of concern, say, "Ah, I hope say this boy no come to chop your money run o. Ah, no, I hope say she's making the right decision." You know, some kind of worry like that. But when you come say, "See you wey go marry small boy," twe, you are shaming the woman. Why you dey shame am? You dey shame am say wetin happen? The person na underage? I no understand. That means say you have a personal problem. Is either you hate the woman for whichever reason, I don't know. So one day, baby don marry her youngie youngie. And she's enjoying the man to the fullest. She say, "Man sweet." Hey, wahala, wahala, wahala. Dey talk, dey know say virgins dey around yo. We no wan hear that one now. Because our calendar still far. No come dey tell us say man sweet, man sweet. No, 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 one ne. I disagree. I no agree with you for that side because I no wan hear that one now. All right, so my correct, correct people dem, no be small thing o. People don dey enter our left, right, and center for comment section. For me, I feel say na just good advice, you know, na she come out, come give people. Yes, the law of visibility. This advice is not for everybody. Yes, it's not for everybody. Everybody get wetin dem dey pursue. Some people, no be even marriage dey their mind. Some people na education, some na their career, some na their business. things. So the advice is not for everybody. If you know say the advice no be for you, you read am, waka pass. She said nothing wrong there. She said absolutely nothing wrong. Na so wey me I see am o, but of course, people will still come after her, you know, to come and insult her for no reason. First person say, says a lady practicing child abuse, 21-year-old groom. Oh, na im person come reply am say, if you don't write this thing out, will something happen to you? Have some pride now to your fellow lady, haba. So now you have figured your life out, even your future, everything sure for you. Small small o. Everyone was dropping sweet comments, only you hate comments. Ha! Second person say, they will be shouting, marriage is not an achievement o. See all the long notes on top getting a partner. If you are in a marriage or in a relationship, keep falling for marriage is not an achievement. You hear? You go learn. First person say, LOL, their time is near ke. But most Nigerian girls say marriage is not an achievement. Now why are you praying for people you don't really want what you wish for them? Then the next person say, sis, forget to tell you all ladies to make sure you are not broke. As a lady, have your own money. Then the third say, the problem is, where will I go to? Then the fourth say, men no dey again o, boys just full everywhere. First person say, marriage is sweet with the right person, otherwise you will hear am. Then the second say, jotting things down. The third say, you see that part where she say husband is not under the bed is absolutely true. But one day the dating pool is not really favorable. Then second to the last here say, marriage sweet o, I concur o. Then the last person here say, bam, good man is sweet, good marriage is sweet. Having someone you rely on and doing life with that person is sweet. You go quarrel, but the quarrel ends in the other rooms. Come laugh. First person say, make una leave me abeg. Second say, be like dem don dey send Nwanne young husband. No o. Then the third say, she and VJ dey post back to back, but I guess she's winning with that F Maybach. Veekee James is doing well. Miss Nwanneka is doing well. So why the competition? To me, the competition no dey necessary. In fact, I no even like competition. Just live your life. Na there you go enjoy your life more. Competition here, competition there. Who dey win, who no dey win? Where una dey go? Eh? Where una dey go? Na wow. 170 years from now, all of us wey watch this video now, we no go dey this world again. Yes o, we no go dey this world again. So why all the stress, all the things wey you don build, wey you don get, e no go dey with you again. Ha, na wow, make we take this life easy. Competition here and there, just enjoy your life. Be on your lane. When you dey compete, na competition na im dey bring jealousy, na im dey bring all those nonsense. Just be on your lane, enjoy your life. Wetin you dey compete for? Oh, this one do this. Veekee James is doing well, Miss Nwanneka is doing well. Both of them are hardworking women. So what? All right, so my correct correct people dem, me, I don drop my mic loko. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.